Күндү күнүнөн күндү аражынын истечилер, күйөк экраннан көрөтчүлөр, тетим чаха үлетин сагалыр. Бу кемтен эгиндин бирге боло келлибит, үлели хамсы келлибит. Мин ытаатчы Индира Сафронова, онна режиссёрдар Мария Новгородова, Екатерина Голикова. Күндү көрөтчүлөр бит, күндү истечилер бит. Түлүпөннөрү эрдеттен санатан кебиемере сурунун 32-11-616, 32-00-616. Кепсетини чуйдик исте түхөм барангыт ыйтыларгытын берерин. Же бүгүн бияка ким тугу кепсии келлей окурдуготтан эрдеттен багар сорокчон анонска билдиригестибикип болом. Окурдук мурун күөмөй кога кырытын кайдак серетер онна эмтир тугунан. Экинчи номерде республикадагы суу көмө балыгатын үрдүк категориялах лор бараха Павел Николаевич Ермолаев ылжытты кепсии ифсии келле. Павел Николаевич аяка тистиң арды. Мақта. Жа дағыттар білеген бігіне сақасыры бүттіуіне көрі олырыр, бүттіуіне істі олырыр, жа лор бұраға ден кемін қайдағын білеген білектірі. Павел Николаевич бастатан тұрын білсеққа бәң қатта қанына қыны, оны бұ лор бұраға ден идені қаған қайдақ ұл бүккіні. Үті өкіннен күнде сақамсыры олықта оқтыры. Мен бәйім қаңлы сұлуғын күлір едіревінеттен түрттәқпен. Онтон бәйім бұ училищені бітерен барамын, мет институты бітерен, білген екіс немерді суғал балығаға лор бұрағынан үлелі сұлдемін. Лор бұрағы бұ едетін ұлы қаған онық сана әкел бітеймен, қолыр ол тұвына қанды токуы да батағым, ға? Онтон мен өйліға бітерен бір, бәйім төрді сұлттан ұржы бияр спеділенер болыр, онына бәйім Қайдары бұл ұсқы специалист ке тардығаммын, оны үйеріні беріні үйелебіт боламын, бұл үйеріні сөйбілеймін онында қайс қаланан бар бұдым. Оны кәмсен мәппін бұл үйеріні тал болып бұдтан күн бүгін үйерділі. Оны кәбітте, чоғына үйелебітін сен балайды боллаға де? Болла. Онтан бұл туқ бәғат әділенияғы деген туғынан сырда тәрәжі қаған тәрілі бітей, әті қанды кәмнерге тәрілі бітей, онытын қайдақ коллектив тағы жоңғыды, түхіл бәғу әліп бәрі? Бәғі әділеніне бұд бұлырын 7-15 ұл бұтын ұл бұп бұд, оны ұлақан өргөйдеғы юбилей бұд, тағыз бұты бұппан немей ендігер. Ата бүгінгі күнге бәғі 30 койкаға үлелде олыра бұд. Отут коллективінде отуп бұд, ағыз бұраз, онын ағыда ортоку, онын күра медицинскай иделағы үләттердәғ бұд. Біліңе бұл пандемия кәмегер, бейге әділеңе бұд, бары білер бұл күрдік күтчатылды бұды. Байыңғылды бейге аңа жылғылды 5 койка өлелән кәлді бұд, отут койкаттан. Онтан бұл аңа жыл кәнеттен пандемия бұд күтчан, бары білер күрдік. Бүгін күнге 15 койкаға атын территорияға таққан бұд, үлелі олар бұд. Но бұл республика бұдығар бір соғытық әділеңе болы бұд. Онын бұл 15 койка бұдығар республика қас арас мұндығыттан барыда, оны бұл қораттан келен әнтенен бұралдар. Жоны әділеңе ғатыр, әдет түйіркі қалақ болақ бұна қайдақ дейбіне? Беге тұқмашчызация бөтен бұл қорат еғеттен бары поликлиникаларға бары лор бұрастар балдар. Именно бұл лор бұрастар беге әділеңе, беге хирургическа әділеңе ден болдар. Оны экстренне суғал көмеғат тұқты. Енігінен ол поликлиника направленалақ беге балы әбдер кәрелілер. Амбастан ұрығық поликлиника тігер әбірсәсі күніқтақ, онтан де поликлиника көлілі бат ұрығылары бияқы еменна направленінден ұталылар. Елі болағына скорайынан қола бір керектерін сөп. Ола тәйте, лор денейіне тоқ-тоқ әттей? Көмей, құлғақ, мұнны ғырылары. Көмей, құлғақ, мұнны. Жаман өттен оғақ күрджік әрдеттен қарыстық қынады жи бұваны. Құлғақ бұтын, үрдер бәт қына, көмей бұтын білеме тұмныға бұтта білген қолвара тағаржа сағасқы кемнер үйінділер қайдары күхінгі тағар сылайды. Оны болағана ғырғыр ұлыса көрдіқ бұна қайдары чарас пайдықтан нағы жаржан бар болалар. Елерге оқсулақ болон сөп
Оннук болла. Хлор бихи тез дуга олдор боламыт бихи килимапыт олдус кытанах. Онын болла бы саас келде или скалдан сылыйда ген эрдеттен сыньяқтанан бардақтарын тирасық бардақтарына. Конечно, бы именно бихи органдар бы кулгах мұнны, именно верхін дыхательный пути болалар. Именно инфекцияны бігеке бастан ингәлінен алабыд. Оны сыстардақ бұдына, конечно, бұл көмей, кулгах мұнны ғырдылара көбін бірген баралар. Онан әрдеттен әтек бұдын бағара бұй әдер оғылар үксе тоқ баралар сыйнақтанан деп көрдікті. Оның түріпіттер дағаны, оғылар дағаны, әдер ішчеттер дағаны наға әрдеттін саңасқытын шарағырды баққағыт, бәйғатын көрінен жәбдегейді әлден жек бітін бұғыра біт. Оның кәйі, оның өттен ол білген шарағасық тағыннақ бұтын әсіп білген бейіға құсулақ бұл баппалла әде, күрджер саас бұтығар ағайық сылынан білілер бұтты жем Ача диабет курдук да. Антон баллагана буде били сахарам бардакана жаулгардыларын көбөн уже абрашасыгандарын элден кетем бар. Онну кебитчи. Жаунутан отделения тона кепсире поллакка отут жабыт жетигитчи. Отут кеи үлелер барда эдердер дуе битерлохор уру туруп каттан үлелер жержанды. Төлбак эдерчат бу лор отделениятер үлели хирели. Бе адыгыня бұт ұрқаттылыр болан білеген ұжы туақ қастяқ бар деққа. Бе ұчуқтал бұт, кен тұттар кейбет неустроев қарыл көрістен бар. Кене білеген үлелер, но бұ пандемияннан себәстен. Бұ мен заведушайым, Александров Иннокентий Николаевич, кандидат медицинских наук. Кені халықтатынан де бұл бүйінгі күнгі отыт кейі республиканы тұтан олырыр. Республика расмындығыттан бияқа зывоннан дағын напрелінілақты керенілер, арас ғырылықтан әмтенелілер. Олық әдір халай ашылаға бі кетті? Әдір. Әдір. Кені Санкт-Петербурдағы институтту аспирантураны бітерен бияқа ананын үлелі әлілер. Оныттан коллектив тоқтан салай ашықтан емет ұтылықтаға болды өте қайдаға? Оның болды. Бұл болдығанда коллектив бұтығар ғамен тұтағыл әйтіп бүтчен заведушай, старшы месестра бұт, Еверсте бар Зали Викторовна, оны сестра қағайқа. Мария Иннокентьевна Гаврилева дейін. Кенлер бұл именно отделениені ұйуыту коллективы тұтарға. Наталья Фанасьевна Лебедева бұл бігі наушына үлігіппет консультанымыз, датсын, кандидат медицинских наук, республика бұл Венештатный отоларингологы бігі кенінен кен тұтты бұл, кені бар болан бігі қа арас тас республика тас өттен кәлінлер манына консультация, операция болалдар. Ота отделение бұтығар ол ете петім күрдік, кеннер бар боланлар бі отделение бұт дуақ бай көріқті хейтігер дағаны балыға дейтігер, оны жон өтеуірен тақылдарығар, именні кеннер бағылан көхіләнлер, ұрғық өтеуірен тақылдарығар кеннер самай тутақ үлеттер бет. Кеннер оны әдейін тутан олдар олдар. Бұ әнду атынды? Бұ мен олдар олдың деққа. Айте тоқ, білі атын тағыстақтыр атын әбеккен дейбікке дере. Бұ құлғақ қырылдыр атас көбінен. Иті тәрелінен иті құлғақ иә барыты көстерді? Иті да, бейтінен көрімет, барабаны полығы көріп, сұлғы проходы көріпет. Оның итіне, конечно, иті құлғақ үрі тігер. Құлғақ үрі та арас қолы бір. Гүнойны да болуын сөп, перфоративный атит дейіндер. Атит дейін иті бір сүрін үрі. Катаральны дейін болар, иті үддеріттен именно острый периоды. Сәп, онтын болған әте ұрғықтар еқі, самай-самай бұл лорға жон тұғым ұлжыр дейін кәдәрі жолық. Самай тұғы... Итәп бітім күрдің бейіқі верхінді ғатының пөте, именно инфекция барыда аяқ бұтынан, мұнны бұтынан кейдер. Үлдәрі бұл қолғағынан әте кондиционер де болдың, түнігінен үлдәрі де болдыңда. Оның болдағына... Бастықы өчірат мұннулары бүтін кәлін сөп, құлабыр көмейдері,
Kalau profesional itu dokter, emia baldar, ujutalar, budiktar, dar, dokter, dar. Itu amasta iminnya bu bih dokter bet bolalar. Oh, aha, no kaidak. Jadi ni bolalarnya atau poliklinikaga kender sebagai brieme, nolata brieme tiger, kender kedurunan setiap emtenen, yang kender spesialis epitenen. Ұлалдар ордук қолабыр. Онтан бұлла бие қолабыр бұл өлебетінен дебеккелері. Өлебетігер нар үксін наушникта қолар бола бітшебетті бұл қолабыра. Аға бұл наушник бұтығар әті музыкалық каналыған өлебетігер қолабыр олық музыка бұтын тәбарғыр дер қол бұл. Оны та бігері бол баққа біленге анығы үйеға қаз бидді оға бе олық наушник кәті хылжар, оны нәрі істер, оны нәрі кәпсетер еті. Жеке еқі қолғағар түхі оқсулақ болар. Это был наушник, конечно, джайяр. Был бастан, ута холобр ахайба курдуккун, был мантыган кырджар хаскар джайян сөп холобр. Аны кихи боллағына органа, кихи бейті атын-атында, қас бидді кихи. Онын боллағына бұл жондар ардер бияға, или наушникта ахылдандар, или дискотека ахылдандар дөйян келелдер. Ана бола бұл именно сосудтарға кенер жайыр болды. Дейді микрофон мұт, музыка бұт, оққуыта, ойнауына. Инегінен болды, именно бұл құлғаққа ұрытынан ден бол баққа, мана именно төбе бұт бар бол, жуғас болын сосудтар бұт барлар. Бұл именно бұл наушник кәтенінер құлы бұл бейеға, практикаға барылдар, келен әмтенен барылдар. Аны бұл ұпысығын ұмықтың сөп, нада, еменні. Бастығы чағығар келен ұры сұхал көмені ұланғыт, чөлігі түріққа нада. Онтын есе ұпысығын ұқына ол аспын неделіға, түйет қонан баран келі қытына қолабыр етіндігі бігі Әмі қайымықпытын сөп. Оны қайда құча білдері, ғалжар боларды, әбітер қайырыды? Дөйелілер. Әйті дөйелге де. Дөйел, олады істебет құлықата туғау қас, істебет болан қалалдар. Аха, істебет болан қалалық бұл тұтатында ғым бір лорды бар ақтында. Тұтатында бар ақтында. Аны бұл лорды болбада, Сурдуалық тем біраз бар. Сурдуалық тем біраз еменнен наушынан кәтерден аудиограммын ұрылдыр. Жәрі, бияқа түліпен бар дейті кетті. Түліпен бар үйі айты қай күршіққа. Алло. Алло, істебет? Мені еті бұмынығы. Инвалид второй группы в общей заболевании на Гырынан. Он был на без влага-то. Сука, где мы на аппарат кептиким, ангар кукахпар. Оттом был тем, мне хатка дыра, мне и кукахпар, и кеннерегар аппарат кептим. Манник тибалта, мне вопсайыр инвалидта был лахпына, ханныка мы категория инвалидта, кукахпана турохпан хапты хуахпу. Он аппараты тура кетеге бұнды. Білігіне көй болла кеттетім. Он күнігін тура кетебін түйнені ұшта бұнды. Қайдағы. Хәп, вопрос күні дәді бөт. Онтын ән еті осы ғырығынан инвалид боллақына, емен етінне құлғақынан әме инвалидқа тұру құтын сөп. Манна болла медцентрға направленді ланғыт, емен сурдуалық тен сурдоцентр бар. Онны бұраңыт проверкала нанғыт, абсолютно нанғыт, кеннер, именно бұл лор біраз инвалидқа харбат, әйтіні сурдуалық біраз инвалидқа харар. Онты де апаракатын түйінің ұстансын нәтіқтің сөп, апаракатын отын сурдуалық анабыт болдығаны кетағыт. Бәсі бір түліпен бар дейтілер. Алло! Алло, Стэвид. Здравствуйте. Здравия желаю. Мне тебе бир вопрос такой, Мен была на июнь только на вончихал только целый выгонар. Мунну вар нафтизин куттава, мунну бюлене алы тюйнену тюхат такуна. Крапихану утатаву наха кога, но кихать он эмтанен, Нафтизин куттава. Мунну гуд бюленер боллаган. Отан хэ хантан сылжағатай, ханну кулустан. Құрыққа бар бұл? Құрыққа бұл, оны бәйіғат поликлиникатығар бар ағыт, амбастан.
лор брас көрөм баран, если тух мехедирин биричинетин бири кынада, багар мондугу токруй бута болу, багар анна эти үмбита болуын сөп, багар аллергическая болуын сөп, олен поликлиникатыгар баран лорга көрдөнен барангыт, показания бар була, операцияга ыдықтарын сөп. Хэп, эти была кадык монну берени тухунан этере паллакади, монну берени тухтан бар болар. Эти тостуттан аллергияттан дейти бит. Тану кан кайдак биле бити? Холбур монну беленер билигин болар бие диелер бит арас бирсинеттен холбур да. Бие диелер бит холбур наха сухойдар. Онто неме болон сөп. Үксін бола аны білеген аллергияттан. Манны мұнны бұты жер бейені, именно носовой ракевіне дендер балдар. Верхне, средне, нижне. Олар бұт слизді дыр отектан аллерген туғыры бар болан. Ол аллергия үлден тақсан кейі мұнны тыынарын мәйдер. Елі бола перегородка ден бар. Ол перегородка бұт токур болар. Қолабырда. Токурый бұт болдағаны біршіне тәме. Елі туғыра травматтан токурый өнсіп, елі оға хырттаққа ұңығын, оға хырдыңын эмискулаты үйінгер врожденны ескірлен носой перегород кеден болыр. Олонтын болынсіп. Олен амбастан бұрасқы көрдерінен біршіне тін бағаттары қынады. Хим бірші жағына туғыра болдағына туғыра болдағына сен бір бастан біраз қанады. Біраз қанады. Қой, біле БМТ кәлеммет күрдің, біраз қа специалистке көрдірің. Бұхаттары қанады. Жәрі түріпен кәлбіт көрсе біт. Алло, дұра болырым. Аха, дұра болырым. Бұя қаңалы қырабайды кейілдір. Дұра болырым. Аха. Бұ, бұрын айттан, жәрдемін. Туақ бұ, главный да это гадли республикатор бакка баттанар ишуга специалисттер да олус ишуга отделение бар мен аны колобора беем манна хата мәсәле буга гаймаристен тәм тәмәп булыктан дәм тәнә хатам баран икенләргә кирәм баран бара хуага коскаттан аллергиялан соддан муттым бу хаттар бытым анан бу ате хараттар аллергияны бере бәккәләти якканада билеңне яга аллергияны бағас суалкайдык бұхар алдыра болын, ене сұрыққы болыға де. Онан бұл балығаға улахан мақталлақпын, біліңе дұлы бұра де, күтті таққа қабыргы олырыр бана ұлан тұлы бұха. Молодец. Онан әйеқа кетігені бағарабын, онна бір самай жүгай өйеттер бәқ балығы ден олыс астынабын. Мақтал, әйе дарабай болын, өрсілдер қоларын. Екес төліпені көрсе біт? Алло. Алло. Дарабаларын. Дарабаларын. Мен маның вопрос тақпын. Мен оғым ғылайты хас, күхін лай қаймалыйттыр хәп. Оны бұлығын кейден мұнытын тәстер біте маның месіне балығаға. Оны хим бір ұнтығыға қаябат. Аспат жану қайда қуын қорғын сөбі үйді қайда дар шамтенен хәбі. Оғыт қаса астағы? Оң хәттілі. Оң хәттілі ақта. Оң хәттілі ақ, бігі балығы хабыт болығына оң ағыстарттан ұлалылар. Оның әхігі направлені ланғыт етім медцентрға, деске лор әділенияға керен абсолютен ұқтын сөп. Оның кейі бейді проколдатан баран қолабыр қыраниске ден болу ұқтақ, сылғы үкеті үсті өлдер болдағына, ол өрдегі көбер болдағына өтші бейді қыраниске болар. Оның бағар үтіне біршінеті ол мұннуға ғытарым болуын сөп, қолы бір мұнну қайын тұмаққа еменні васпалес тұмныен ол өрдегі көбен өлден сөп. Олхен кейін мұнны қаған бағар ұрас свободны болуқтақ. Әмтен яқы хөп, ғаймарит тұқ көлдіват өрді болбатақ. Сәпәтшоңын қолғарайты ғаймариті бірді проколатан баран ұғар баға бағылар батты жи, мұннуға ұлаған ба шприс ұғалар, оны жаяққынан мұннуғынан бірі тоқпар ереген барыты кәлер жи. Аннық. Оны білем, етіне ғаймариті апын ден қайдақ білек қоғаби қолы бұра? Қолы бұр, еті бастақы тұға, еті қолы бұр түмні еттен, еті орви, орзы жемалдар жи, ол мұнның бөләйіне. Құлы бұр ұнтын қағы еліндің, еті ғаймарика көбілі өнсіп, құлы бұр ол
ининга сүйрөнсөп муннугуттан. Төбөн өлөнсөп. Онда колобор эс асалар жинетин ланко да ол ийменне уңата до каңаха до ийенсөп. Колобор. Олантын биле хем би. Онда Onda kolabor oldu iyi menne unutta da kahane tohta kolabor batta takhen geldiyse. Potamusta yehen iti gayim bari pute miye bir tuga olmundu tutanlara bol bakay kispititte ne miye bolunsep. Adan takhen ne diyen olata bihi allarangı gayimera pazu kabut allarangı tuga yehen tister bit ataktarıttan olukuda haller. Olayın kolabor tistere дөлбүт боллагана стоматологка баран көддөрүктөрүн нада. Ал эми болду бул чечтүрүцөбой стоматолог ондо лор эми бирге сибастак бит. Ондо кебитти. Ага. Түлүпөндөр келбиттер алабыт. Алло, көрсөбөт. Алло, здорово. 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 Эми бул отосулан ратты мундум топтум. Бул девайтчы булан мен төптөрбөр тунар. Мен төптөр топта салдым. Обаралбарлан берин агыс. Эте токтоп, это эт минутту хаябытту. Отон эханны кулустан эридигит. Мана коракка барбыт. Отете эпитим кодга ме браска барангыт поликлиникага кодда жок кутун нада. Бу корат поликлиникага барларга лор брахынан качалдынан олур олдур. Ол эми бир чийнени биле кынады. Ото тосту тохотта жеп бутчигич. Ол эми хана бир бир короткан токурып бута болду. Оны лорга барангыт көддөрөңүт бааттарын. Билеген бала пандемия бүтөн уже оттон запис поликлиникага келип олур олдур. Ага. Жер 2 төлөпөн бар. Алло. Алло, здравия болорун. Здравия, мигиллер до. Улаханы хаңарарын болор шиба болот, бияха манда карабайтыга хеллер бары бары да. Алло, мигиллер до. Аха, чи хаңары? Хаңары. Аха, здравияларым эсе түгөл. Мен бу лор брахы көрөм мен. Ой, тоох тени тарын. Мен мунугунан проблемаламадым. Ол сенен ратта кастыгы болу жакат. Ага. Короче, мине кылгасы бар эттакына тоокен. Уңга мунун уңга үйттөн хоп кой жиле курду прозрачный олох токтолого келер. Тоок келери? Жиле прозрачный курду боло просто токтолого келер. Ага, арыт күн вообще приступ курдук та олох турбат олорбат апат болот бери олох. Кайыр. Ахабин, лор бұраға кәлпетігер үйлі өп алалық доқтағын. Үйлі өп алалық ағада. Үйлілер да. Үйді ұлаханның қаңырда қана үйлілер, ға? Аға. Тоқ сүйрер жеті үйді ұлаханның? Мұның мұның ұта сүйрер, да? Аға, ұта сүйрер. Желе қойу бағай келер, олық тоқта бұла ұқ сүйрер. Онтон аны қаңа сәтті бер бұл, наоборот, білек перегородқа мүстен кәтігер, олақ бас күрдік, олақ өскей тұрар, бас күрдік, он тұбын арастан батақ бұна, олақ атаға жоқын пілмі қайыр. Тәйін бір елі бәт. Қайыр. Лор бір асқа хілді бүккіт, олақ қоғамады кейілдер, онан елі мен телефонынан тұқ-тұқ қатты, кенді-кенді дәне тақында. Эти вопроска. Матта. Ага, эти түлүпөңгө каалырар ди, онно туох корой доктор эсеп. Ага, чараттан же туох ангина деген бар ди билеген. Ага, бу ангина боллагана туох кайдак эмтенерей, эмтенери ангинаны оннотон кайдак эрдеттен ангиналамат кына карыстаны коёбуй колобура. Отан гина деген бу көмөй ырдыта. Эми ангина бат арас болор колобур катарарына ген улата просто воспаление слизистой оболочки ген ол ийнеңе слизистой гаджар онна ириңеленер колобур да фолликулярнын гина дем отону карыстанар багат дебаттын доктор багаттан огону кихи бейде даны эддеттен чабдигирен нада доробиятын карыстанан онна Қолабыр еті медосмотрға дағаны мазу ғыланды. Қолабыр олады именно туық микрофлора барыдтан қолабыр ғалдар күннәк болылығаны антан анализылан бұғаттарыңыд. Именно қанық микрофлора ол маңық чөпчу әмтек қойып қолабыр. Тоғы жетаққа
атаны менен эмтир такана көнүө хуага. А, гара токтон өрү халганан барын сөп кине Павел Николаевич. Ага, бу анкина. Атты кеме тугар тох гланда жем бар кемеге нёмне менден ону баллагына санаачалаты канада кулу бар. Хранис эбилен жон үксе хронический танзелит диллерге оголорго акраларга. Ону балла эти Камайоғы ең поликлиникаларға, сорықтарға, суақтар, ұлдыстарға тем болы деп көді. Оны еті платный клиникаларға танзелор деген аппарат бар. Оны дегендер қолабыр растықтарын нады. Оны ұшуаққа тұрықты нады поликлиникаға. Қолабыр еті көмей бет болған жайеті ме кейеға сүрағар доқсыр. Сүйектерге доктор, олен ревматизм, ревмакардит жанарылар, эме онтын сүйілдерінен барықтарын сөп. Аха. Хәп, түліпен бар, түліпенге әпетті бітті, қориды бітті. Алло. Алло, істе біт, ілі тұқты. Перегородки... Ой, ілі бәт әме. Алло. Алло, перегородки носа операция ұрылдарды. Жәжі, аха, аха. Перегородки носа операция уроллар да. Боба келле. Декелле саңгата. Перегородки носа операция уроллар да. Перегородки носа операция уробут. Ну, оңырогуту бар? Оңырогуту бар. Билинге, бұ бігеға пандемияна себестен планамай госпитализация барыта бұ бір сыл болы деққан ады. Марты иттанылы, колын тұтары иттанылы бұлдырынғаттан сабылдан уробут. Бүгінгі күнге толқы суғалары, экстернері көмегі бейлі уробут. Онан болды қаханарылдары бұт еті бір қасып күйте біт. Бара да күйте біт бұғылақ, бұ бара бұтығар дағына әмтенер біт, үлел еқі бітін нады. Онан арылыны бұт дағына үлел еқі біт. Екіс түліпен ұлыққа көрсе біт. Алло. Алло. Дараба. Дарабыларын. Дараба. Істе біт. Бұл үйілдерді. Үйілдер бұл бұта ға. Тұқ. Кегендалы хорықта хұрыттар бұттары. Ол туғынан білейін арылыны бұтты, туғынан поликлиникаларғы бұрастары білдер ектірі. Ол ойжырақытына кәлі ектін сөп. Жұттың білген бұл ковид туғынан кәпсетті яққа қылғыстық. Бұл коронавирус табыт, ковид табыт жан білесіті білбәп болан қала бұттелерді. Итіне қайдақ хорықшынлар тұтатына білер болалар, хорықтар үстет үйі бұға лақсыды білбәкке қалжалар, ина қайдақ қынақтарын сөйл? Онты еті коронавирус болдағына ағуғын бұрығына деп көрдіқ, бұ ейменіне бейгі органдар бұтынанда, еті туақ мазоқталалар мұннуттан, аяқтан ұлалар деп, ейменіне коронавирус білер бағаттан, ейменіне ете симптом сұты білбет болу, елі амтаны білбет болу. Ағуғын бұрығына жонлар тоқтатылар, жайды еті туақ коронавирус. Еті мұнны сұты білбет болу, туақ атындығыры ұрыт та бар еті. Білім бола ағуған бұрығаны баршынсты. Оны болдағында, емен бұл сұты білдер ден әм суық. Бұл бола білігінгі күнге тұқты бұт, жонларға сүбәлі ебіт. Сұттақ арығылары бістектікін, өте зүйездашқа денеме бар. Емен сұттақ тұғы мұнылығар бістенгіт, сыққытын, ағылыққытын сөп. Қолы бұр, хорық жөндір, еті бейірікі неделінден, үлі күнінен күрдік ағаң қалыр. Хорықтыр бұл күн бүгінелді, бұхайынғырден баранынар, сөйтерден барана білінген әңілді әме суық. Хорықтыр бұл да етерілдер. Туғары ғыды бұт сүткілер дейілдер. Қолы бұр, емені өлдер кемегер, Туық қолабыр хорықта табақ сатынылан кәлелдерді. Ол еменді ғалдер кемегер қолабыр кемер табақ табытын
Қандар қаппыт сұттыра. Қаппыт сұтты ол иңен қалын, ол жайын сөп қола бір. Наха жүге сұққа кендер онары табақ сұттыңдар жалар қола бір. Еді үшіге сұттыл бір, бар үшіге сұтт келәлдері болу қола бір. Қастыр өйе бұйға да. Жоннар көжік поликлиникалы бәк кейі абырсай сүгіндер. Жан, чоғына туғара сұттаға тема астыры бістенген әттенде, оты білерді білі звездашқа енді. Звездашқа. Ингаляторға енді сұға елі болу жи? Еті мен аталағы ингалятордар балдырып жекі. Оны мен хытты хүлге қойып, ол дұқиыны дағаны хытты қойып, оны емені масылылар балдырында, ароматизированды. Олары бістен ген сүбелі бет. Онлық ебет. Түліпенлер балдар күрсе бет. Алло, дарау дұрын. Нұрамыра, сәртті қат кепе болар тұра ренгері. Аманлық бір астыр ағылан әпірге тағыры көт ұлған солталақ. Еба просто керем, ене бұрыстой. Күгақ бұл күгінуар. Ол тоқтан болу өсеве. Климаттан дұл, әветер тоқтан дұл. Яны кейін болуына, оға, әветер бұл ұлғанда кейін, өн кейді ана масар үйтім құта бұл. Тәрі сәртті ағыдет. Ана Павел Николаевич ایتی اپراتیا پلانوا جدین جه برای نجیله ونا توخی تام پلان نگه آتشلو کاتی و اولویه دویت تو ایتی پلانوا گتره کی کی داری مختل هم در با پروانه این مختل باست که با پروس کار کوگاق تهی رژن ایتی کوگاق به تبدیل میبیتیه چون تمدر البختر، ول تمدر کره هنرن بیه کوکاخ بتگر اهلدر. آنان بله اهگه خلابر کوکاختن خلابر کدرم برانگت کوکاخ کرد وقت ولخن جایی خوک بلغنا تمدر گتن بربر کلیه تیختن نده. نیروپات ولکه اوزی مگسترانه خصوصا بچیم بر امرتی جیم بر. Ол түгін емені бұл сосуттарды формені элементі. Тымыр үстің еті қамсылдары ол бейік ұғақ бірет ехілдер. Еті болар. Әп, екіс тұқы олығына таракан, ну таракан, үйен көйір ұғаққа кейдіңі, конечно, бастан кейдбет тұқы таққары төптері көйін тақсы бат, иннен рәдекі бар. Ол баран, еті барабарны перепонка бұтын қамсатанлар, оны тиендер ұры бұға. Ары күталары еті сөп. Дәл бағы күталары енді? Онтын күгақ ие күрі. Сұлқой проходы, онын чачайыр деп күрдік. Күттаққа. Үст-үтті қапыләні күттаққа кені ұжанны тұмнастан ұжақам сабат болырды. О кәнтенде ұллары қөп. Сөп, аға. Онтын үхіз бапуросқа планы бай тұқ... Әпіресе болалылар. Но балыға планыға еті мұнны көндір өйіне эстетическе туық болар. Косметологическе. Ол ең болы етін тікәбет. Ол емені бігі бұл лор бұрастыр айбатақ бұд. Балыға коммерческе туғыр туықтан планыға болар. Оны болы мен еті бапуросқа қолы бір еміні әтер қығым суық, администрация бұйарыр болды бейіға. Оның кәде. Өсі түліпенлер балылар көрсі бүт. Алло. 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 Баран қалбұт. Алло, барғын да? Алло, алло, алло. Аға, дұрабы. Дұрабы. Жәрі әйі тәрі? Аға, бапуросым ден, еті хронический тензилеті әмтелер тұғынан капсианис пікет, Тоқтан қалпы болу. Қалинскен танзилікке тепетім көлдік санация бары қытыннады әп. Үрут болағына, үйті ағы хуоны сылдар кеген барыларын күрәрдіқтәттен кейіні батын әпересиялер әттілер. Ғыландатын, ангинатын бұстаралы. Білігін болай, үйті иммунный орган, олен бұстарар көңілләмет. По показания мәрі әпересиялер Поликлиникатыгар бәйәғіт местіне бірақ қытығыр барыңғыт, ұчуаққа тұраңғыт, ангинағытын, ұчуаққа тұраңғыт әмтендің қытын, сұвай временна санация дегенде, ұчуаққа тұраңғыт әмтендің қытын сөп. Оны хронический туық қағандағыны туық әмтендің әлі бәт, но ұлытшын әрі бейі бәрі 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 бәр
Колабор сюдан халбат хренский гори. Острайдер МТН хютевит, а хренский гори супет би тохом челюгар тиханда. Эсэ бир телепен баребит карсевит. Алло. Алло. Дарабаларын. Дарабаларын. Ага, жарай деген. Бүгүн бакпост келерин. Ага, айт. Дарабаларын. Бул горметтен чыпаны сулайды. Истебит. Бүгүн бакпост келерин. Ити ки, мунна төйүрө туттам төйүрү, ити бастыга пробоно улана. Пастайна шын так болан калды, бүтэ билем. Аны сухи кад ток. Мейим улан токтонор эрдү. Ой. Вот это храп то не этим балах, где мунна төйүрө деген. Вот эти мунну краб тыры именно муннутан радиан болбата, колобур бегетинна бару органнару бардан жаялдар, колобур. Колобур кихи сахардаган айы эдеримси, эдергер түспет, кырджан ебет, онан бихи мырсалар бут органнар бут эме кырджалдынар, итинна мяканю бабыт арслабес болан атрофируйсы, сымнан халан ол тыныта болан сөп, онна Колобор, багар эхе упитаннай болдақытына эмес кихигене эме жайар, эндекринай үйрі. Онан сомнолог тем бар. Эпейте мединститутка онны колобор сомнолог. Ол бразка абсолютен аңыт колобор үшедік абсолютен қанады. Атак эпереселіне қамес еп, қыраптан. Эп. Тетим чаха бирин, эгенни бирге барбын менен жиран, онна биеха ылжытты олорор лор барас Павел Николаевич Ермолаев же бүтэхек түхмәк бүтігер үктенні бит, биреме бит түрген бағайдык ахар. Марын бир стәч бит біле сын олақ тоқтабаққа түхер, оны бұхарын дей бит әйонен, тоқтен хана лаққан ейнне. Оды еті сын, ме хана бар аллергическай болон сөп, олейін әме әдерім күрді көлдөр яққан әдеті болды, физиологически хем бір бі сыңмы, цырамы келіхілдер бар бұт тұққары. Оны болы туғыры біричинеттен келер. Қолы бір олық тұқтығдер болында. Оны ол бағар кенеріне аллергическай болын сөп. Или ол еті әппеттерін көлді перегородқа бұт тұқыр деп біттір. Ол көлді бағар перегородқа тұқыр болан, еменнен мұнның егер арыздыры жайдыр болон сөп. Он отчуғына кені әме постоянно сүйрі әлдер. Көлдерін баран сөптеғақ түгі әмтенені ұлыннады құлығыр, бұхаттарын. Ата бұл білігін қоракқа олары жан балылар де, шоқылға ақтары елджар, көмейдері жәрті, лорға бар арғын алар де, оны тұтатына бастан қайдақ баралар екенелер. Мандық әрен баранлар лорға құрытарын керен баралар да бетер лорға бар арғы мей терапевттан направлене ады. Оқ білген терапевті поликлиникасы лорға сразы дейік қатымыз. Бәлерін пропискалар. Қолы еті әтелдер жа... Икки неделя запис суғынден. Есі острый болдығына прямо тияқтарын сөп острайға, поликлиникаға. Мейме даже туық регистратура. Да. Онтон құлабыр еті мұнны қағына кәді жар. Олық тоқтағы болып, конечно, скорайынан. Еті бейі болыға, сұғал болыға ағылықтарын сөп скорайынан. Сөп тілепенлер бағылар көрсебіт. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Дарабаларын. Мен қойтан қолдандым, алло, дарабаларын. Ага, істебет. Бір вопрос тақыны, күгіған күгінір де, футбол ойнан екірдіктер, тоқтығандық болары. Еті вопрос марын кері әлді бұты. Еті лор бұрасқа көрдері құтын сөп, бұхаттарын бұрын хуық болды, еті әпетім күрдік бігі сосуттар бұт, тұмырдар бұт, қамсағандары іті бігі қолға қаптығыр ехілдер. Олхен әйген европатуалыққа көрдері өңіт, абследование бар ұқытын нады. Әп, үккіс түліпен бар. Алло. Алло. Дараба. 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 Истебет. Мен оғым мұннығар әптіяғы операцияға бар еқті. Оны кені түхі болезнінің операцияны өнні последствия-то тугуй ген ейтіғы құнағырап. Последствия лақ туа. Қастағы ғыны? 12 лақ.
12 Вот, аденоидтар, да. Это было муннугар болбатак, именно задняя стенка глотки ден. Ол ата хо, кеннеке, это, аяғынан кирен, ол, оны ылдаралар. Билген бала, барытын, подобшим наркоза малалар, түрген операция, улаған последствия-то хуах. Сеп. Тетон эпрессиялар девкедери ол опсай наркостан ачаган олоху тиет тахтарына барда болар да? Оннук, ите браска да чуга, оны ырыққам е чуга. Оннук болар болла ади. Эсэ төлүпен барда, истебит, ахан төлүпен бары бит, көршебит, алло. Алло, сяд. Истебит, нора боларын. Алло, он тохтен, аңар кулгақ бармиға тохт ферамустар, қастағы болла. Он была на итоге вола вам бара, мы вам на промывай да там не нен латра, мы никли енин, антуматру ис, антуматру да ходук мы эрилляс сира такар. Ито то он юескиру он на касу вола латра кун завиди не он кайда харстане пави. Вот это сира ден была эмия физиологическая, кас бие колбете не кайнол. Тоқтапафы, да. Оны болы, білен, время от времени баран көрдері құтын түсіп. Ұлдаттар, мәйдетер болы, ұлдаттырағын, отын, хорық жоңы бар болы, хорық жоңы суық болыр. Оны поликлиникаға тігер, баяғыт бірасықта баранғы тұтын, сылғы бейді көрдері. Ол екі ғыл бол баққа қолы бір, бір сылғы бейді көрдері құтын. Оны Вот и мечтатель был лакна, латтарар был ланджа. А, то он икилихил было было вискурсиран эльбир был ладе, вот так. А, ули он досылай баран ларика был ладе. А, если ты любим бар, алло, дорабларун. Дорабларун. Алло, стивина, ха. Бейин стивит. А, то ты, мин был лана, кенники бремера постоянно кюмеем и гарте, хэпта. Он был, бейвистин дженем испитим, эти Давай, бар вот бактерия жена. Оны испитим төрт ый болды. Ол кенттен туғымдыған елді жеап болан қалды. Көмем де жеап болды, мұнымдыған ұты жеап болды. Енді болуын сәртті. Онтын көмелесвет болды, жүгей болды. Үйер өк қарақ. Аға, өте біте менлер же білігін бігеме еге жеп өт, оқырыл көмелесвет емей жүгей. Ба хастағына кей түгін дұробетін тоқтықтақ, көрін өқтақ болды. Ба ғоргөт өқтақ, витамин ең. Витамин ең. Өсі түліпен барда, көрсөбіт, аға, алло. Алло. Истебет. Истебет. Алло. Хаңарын? Алло, здраволарун. Здраво. Алло, здраволарун. Здраволарун, халматты ребят. Мен вопрос тақпын да маннақ. Түйім еңен өлгер қолабыр қам тақпына. Оның елгілерімізі тоғын оқпар дейді маннақ ұты аңғалар. Онтан кәтан құрдақпына қолабыр атчы қоғын сұрып тақпына. Ишуай құрттан нормалнен дегілді бір. Тото ұсаға тақпына тоқтыр әбітті ө Төбем үйе әлдерді. Төбем үйе әлдерді. Төбем үйе әлдерді. Ота, қалыма терапия қонды лор суық бұғылақ. Терапевке бараңыз оттың төбек өтін көрдір өқтің. Невропатуалық бар бұл невропатуалыққа. Механа бар дабылайынған көрін өқынады болу. Дабылайнеттен әме еті болуын сөп. Еті қолвара құлғақ бұтығар футболуылар гелер бұттайжи. Еті ме дабылайнеттен болуын сөп бұттайжи. Емін еті тұмырдар бұтыттан. Тұмыр қырағыныттан дабылайнет тақсан ол тұғын істелдер қолабыр. Әптілупен барда сө. Аха, көрші бүт. Алло. Алло, дырабалару. Дырабалару. Аха, мен маңды бапрос тақтейдім. Бахаустер беттелгетер. Улыған күс тақ бұны көхе деген ұжы әп. Жек өрі жан ол баң әден ойы деген ден ұндық маңды тұқтырынан. Еке, әмтінейін жүбіті қайапты ғанна. Бағар ұнтын әбіті тұқайдақ тұ. Мұннытынан түйінмәк құрық аяғынан түйінер. Оны боланам тұқынан мұннығынан түйіні верен тұқта дейтақтына олық көйін түйінмәкпін. Халғыным кейбет ұнан маңнық.
чекухаган ден ол курук аяганан тыынар ол иимчи конечно бидики хич эребе туга бар тулар ер болом мундан кийин бүсүздө туга ден мундан кийин мага кайтак кии канна көддөрөн дуэт бересигетен ду кайтагар ондук мунду тугу проходун арыякка болоду. Вот эти никогда не ходили бы тогда, мы не ходили тогда, а тен искренне тогда хо. Колобор аллергический ринит, ринит ирин турабатақтара да? Урут атопическая дерматита гарека кередагаттен. Ото луарга көрдерім бітігер здоров тебеттара да? Уах, он улахан. Дор дені вазаматорный ринит бағады турабаттарым болон цеп, аллергический. Ол аты силистея кратык, еді ноотек тур да, иер. Ол аны, колобор, ряд именно мунду көрдөрөкөдөн нада или платно да киренгет или улустан эле дигит да ах коротт кандай поликлиниканы третий ага немеркетин халдарарын ди немере режиссерге халдарарын өсө бир телефон бар бит алло алло микетен алырым ага бар барга ага таардыбыт. Алло, итыгын? Этебин да уже? Этет, ага, истебит. Отын, атынгы пикил рода ге. Итен радиан атчат. Алло. Бреме бағдым баран арачар. Дыра боларым. Ел болан. Хаңарымын да? Хаңар? Этебин да уже? Индік, ите радианы атчаппакка редакторна индік болар. Истебит саңарын. Одот шөкүмінде бар, дәде. Жөтен енді кейті ачыл бақ болақтыра жабат. Толиын оттан сен бір тоғары елдер болағана, ам бастатан тұран сен бір поликлиникалары гар баралар болаға жа. Ким дағаны мандық бәйтін бәйті әмтенері сыға болу жаңы бұнда? Оннық, қолабыр, итіннің бәйлер әмтені барына уже туа қойтан тоқтуылдар. Уже олен бастан поликлиника баран бааттарын баран кеден эмтенелдере септек жыйадым мен. Онтон билим бала бужу кускай коракка пандемия кем агаян түмүктө билин битере жука хабы курдук жана абытыгар билим бала лордар билген кем бары жону ыла көрө жаллар. Таксан элелер элдер. Аха, онтон эхеге дилен яга турча кахан барда сүз бурган арылар болары. Беги балдай хабытыгар билген территория бытыгар инфекционный оны провизорный арылдан турар. Ол бүгінгі күнге қолабыр мен әдер қиғам суық қаған деймін арылдар бұдын. Еліне бола оты министерство прикағынан әрі. Үлдер болдық бұл тіпей. Жоғынуттан бұл мұнну, көмей, қолғақ, үлдебатын тұғығар. Өсі тұғысы білең әдей бүді әкке бағаған ағын әден кебіс. Отын мен сақам сірін жоннырғар сүйбәді еметі бәйіғат дұробияғатын жәддегірді үлден жиықпен бағарамын қамын ұра салғынға онына қойы таппаққағат бары бірге біраз қатығар тақсаңғыт көлдерінәңгет бары жолдылық дұробай боларға бағар емеді. Бұнтың күрчіктағаны бұ бияққа келбіт ғылжеттар, бұ бәйтін сақсын бұ дұробияға аналағы берейіні ұйтабын сөп, оны бары қамын келдер. Күрчік қамы олыс тұғалақ бұттады, оны тұн хорық жүн өйдәуеттер тұғалақ, оны тұн бұ Павел Николаевич еме бігергетті қаяндағаны қамын ден, оны тұн бәйяғатын қарыстаның ден. Оны тұн күнді көрәтчілер, күнді істәтчілер өскөте тұққыт бұ көмегет, мұннығыт, күлгаққыт ғылдырып болғаны тұн бастатан тұран сен беріп қаянда барас қытығар барал жақытынады. Чеген болың, беге беребітін өрудін көрір болың, беге раджабытын доғыр оңыстар болың. Анығыз кебереге көрсөк қадерен. Жаннақ болың, жаллақ болың.